Actualmente, servicio di ambulance ta conta cu un centrale post na Wayaca. E localidad aki ta uno ideal, segun e director. Sin embargo, e edificio mes ta uno cu lo por ta mihor pa asina por duna un mihor servicio na pueblo. Esaki ta un di razonnan principal cu a conduci cu awor ambulance lo muda. Awor despues di warda basta post di ambulance a haya un lugar adecua. Mi ta hopi contento, hopi orguyoso pa bisa cu por fin nos a logra cu cooperacion y un biaha mas nos ta agradeci Minister Alex Schwengle, nos Minister di Salubridad, pa tur su cooperacion cu el a duna nos e posibilidadnan y yuda nos pa haya extra compensacion di financiero di AZV pa nos por bay huur un lugar nobo pa ambulance. Den pasado e locacionnan nunca tabata uno di gaba, pero ta contento cu awor a conoce cambio pa asina por mehora e servicio. Si bo ta historia, e historia di ambulance, bo sa cu nunca nan tabata tin un lugar nobo, semper ta lugarnan di tercera, cuartera man nan tabata tin y a bira tempo cu nan tambe a yega na un lugar cu nan por wordo realisa tur e profesionalismonan cu nos a siña nan y cu nan ta haci tur dia. Nos ta hopi hopi contento cu esey a logra y nos ta na e momento aki cu nos ta bisa cu nos a firma ayera un contract cu e doñonan di Wayaca Falls y nos a haya un locatie cu ta wordo completamente drecha di paden na e manera cu nos hendenan di ambulance a diseña. No lo tarda mucho prome cu nos lo cuminsa mira e desaroyo aki. Nos ta verwacht cu aki 6 pa 8 siman nos ta den e lugar nobo. Esey tur cos ta bay depende di cuanto tempo e contratista mester pa caba e lugar. E tekeningennan t'ey caba, tur cos ta entre nos regla, pero e mester wordo ehecuta y si no tin contratiempo, nos ta spera cu pa 1 di marzo nos ta den. Banda di esaki, ambulance tin mas proyecto tambe na caminda. Varios plan, nos ta spera di zorg cu tur e chauffeurnan cu a haya nan opleiding fe nos kinan via e servicionan di Hulanda, tambe haya un bijscholingscursus aki ainda, pa zorg cu loke nan a siña nan no lubida y tur e cosnan cu bin extra nobo di experiencia por wordo incorpora den dje y nos ta proba di haci mescos pa e verpleegkundigennan di servicio di ambulance, pasobra nan tambe tin 2 aña caba cu nan ta certifica y nos ke zorg cu nan certificadonan keda valido y cu nan ta up to date y cu nan ta trata e pashentnan mas miho posibel. Pa Noticia Awe Nochi, ami ta Simon. Mientras tanto, pa awor a sera un contrato di 2 aña na edificio nobo cu posibilidad di renobacion di contrato dependiendo di desaroyo di departamento.